Politik dalam organisasi adalah proses hubungan antara kuasa dan pengaruh membabitkan individu-individu dan kelompok-kelompok tertentu, sama ada di peringkat dalaman atau luaran persekitaran organisasi. Politik dalam organisasi juga merujuk kepada pengaruh aktiviti-aktiviti dan teknik-teknik yang dilakukan oleh ahli-ahli organisasi dalam usaha untuk memenuhi dan mencapai kepentingan dan matlamat mereka di tempat kerja. Kachmar dan Carlson 1997 menyatakan bahwa politik mempunyai tafsiran yang diberikan oleh setiap individu mengikut cara tersendiri. Ini karena pekerja yang menerima kesan negatif terhadap insiden politik akan beranggapan bahwa politik memberikan pengaruh negatif ke atas organisasi. Sebaliknya, mereka yang mendapat manfaat daripada insiden politik akan menganggap politik sebagai suatu yang positif. Objektif kajian terbahagi kepada 3, yaitu mengenal pasti ciri-ciri politik organisasi di dalam organisasi. Kedua, mengenal pasti implikasi politik dalam organisasi kepada pekerja. Dan ketiga, mengkaji implikasi politik dalam organisasi kepada organisasi. Baiklah, kita masuk dalam ciri-ciri politik. Menurut Dubrin 2010 menyatakan politik organisasi merujuk kepada pendekatan informal untuk memperoleh kekuasaan melalui cara-cara di luar prestasi kerja dan mendapatkan keuntungan. Politik dimainkan untuk mencapai kekuasaan baik secara langsung ataupun tidak langsung. Perilaku politik mensyaratkan beberapa upaya penggunaan kuasa termasuk usaha untuk mempengaruhi tujuan, kriteria dan proses yang digunakan bagi mengambil keputusan. Banyak perilaku politik yang dapat dilihat seperti menahan maklumat dari mengambil keputusan, bergabung dalam syarikat lain, menyebarkan kabar angin, membocorkan maklumat rahasia kepada media untuk kepentingan mereka atau untuk melawan kepentingan individu tertentu, serta untuk alternatif membuat sesuatu keputusan. Secara umumnya dapat dijelaskan bahwa politik dicemari dengan pelbagai aktiviti seperti melibatkan penindasan, tingkah laku tidak sehat sebilangan individu, persaingan mengejar kuasa dalam sesebuah syarikat, melibatkan pengaruh dan kedudukan, serta ketidakadilan dalam sesebuah organisasi. Apakah implikasi politik dalam organisasi kepada pekerja? Bagi implikasi negatif politik dalam organisasi kepada pekerja, yang pertama ialah penurunan produktiviti. Individu yang bermain politik di tempat kerja kurang mengambil berat akan pekerjaan mereka. Mereka lebih berminat untuk membuat kerja yang tidak berfaedah, seperti mengkritik rekan kerja mereka dan sebagainya. Oleh itu, pekerja gagal mencapai sasaran dalam jangka masa yang ditetapkan. Hasil kerja mereka juga akan tertangguh dalam organisasi tersebut. Kedua pula mempengaruhi tumpuan pekerja. Individu sukar untuk menumpukan perhatian pada pekerjaan mereka. Mereka lebih berminat merosakkan image orang di hadapan pegawai atasan. Bagi seseorang individu yang terlibat dalam politik, pasti akan melakukan banyak kesilapan karena fokusnya berada di tempat lain. Ketiga, merosakkan suasana tempat kerja. Faktor politik yang dibawa oleh seseorang individu memberi impak yang negatif kepada rekan sekerja yang lain. Perbuatan tersebut akan merosakkan hubungan sesama individu di tempat kerja. Kebanyakan individu yang gemar bermain politik di organisasi tidak disukai oleh rekan kerja mereka. Yang terakhir, meningkatkan tekanan dalam kalangan pekerja. Masalah akan hilang apabila mereka berbincang sesama mereka. Namun begitu, wujud rasa kurang percaya terhadap rekan sekerja karena politik dan risau rahasia dibocorkan kepada pihak atasan. Individu bukan mesin yang boleh bekerja berterusan selama 8 hingga 9 jam tanpa bercakap dengan orang lain. Perkara ini penting untuk mempunyai rekan di tempat kerja membantu apabila diperlukan. Hal ini menyebabkan individu gagal mempercayai satu sama lain. Bagi implikasi positif politik dalam organisasi kepada pekerja, pertama sekali adalah motivasi pekerja. Prestasi kerja yang baik terhasil daripada motivasi diri yang tinggi dan prestasi kurang memuaskan terhasil daripada motivasi pekerja yang rendah. Menurut Owen 1996, motivasi bukanlah suatu tingkah laku, tetapi ia adalah merupakan satu perasaan dalaman yang tidak boleh dilihat secara langsung, tetapi ia boleh mempengaruhi tingkah laku. Menurut Robin 2001,
Motivasi adalah kesediaan seseorang pekerja untuk mengeluarkan keupayaan mereka pada tahap yang lebih tinggi dalam mencapai matlamat organisasi. Seterusnya adalah komitmen pekerja. Apabila pekerja merasakan organisasinya prihatin seperti memberi sokongan dan mengambil berat akan kebajikan pekerja, pekerja tersebut akan merasa terhutang budi terhadap organisasinya. Perasaan obligasi ini akan meningkatkan ikatan emosi dan personal pekerja tersebut dengan organisasinya dan mendorong mereka menjadi lebih komited dalam bekerja. Yang terakhir adalah peningkatan prestasi kerja. Organisasi yang memberi sokongan dan galakan kepada pekerja akan meningkatkan prestasi pekerja, sekaligus meningkatkan productivity dalam output ataupun pengeluaran. Prestasi pekerja amat bergantung kepada organisasi yang bertanggung jawab, karena organisasi politik yang baik dapat menghasilkan pekerja yang lebih berkemahiran dan bertanggung jawab terhadap tugas. Seterusnya, implikasi kepada organisasi. Implikasi kepada organisasi juga terbagi kepada dua, yaitu implikasi negatif dan juga positif. Bagi implikasi organisasi yang negatif, pertama, prestasi kerja dan komitmen organisasi. Politik organisasi juga boleh dikatakan sebagai sumber tekanan dan konflik di tempat kerja, di mana ia berlaku disebabkan dengan kegelisahan pekerjaan bagi mereka yang kurang kawalan. Hal ini bermaksud bahwa pekerja dengan tahap kuasa yang lebih rendah merasa lebih tertekan ketika mereka melihat politik di persekitaran kerja mereka. Puncak tekanan ini berpunca daripada individu, jenis pekerjaan, tempo bekerja yang panjang, atau faktor persekitaran. Konflik di kalangan teman sekerja atau ketua adalah antara sebab yang paling kerap ditemui. Fenomena bully di tempat kerja turut menjadi punca terutama daripada ketua dan rakan sejawat senior. Yang kedua pula, persekitaran yang tidak stabil. Ketidaksamaan dan ketidakpastian serta pergolakan yang disebabkan oleh pengambil alihan korporat, penggabungan atau pengurangan adalah faktor utama yang menyumbang kepada politik pejabat. Maka dengan semua perkara tersebut, berlakunya persekitaran yang tidak stabil. Ketiga pula, perkongsian maklumat dan komunikasi tersekat. Dalam case ini, Vigoda Gadot dan Drury 2006 juga menyatakan bahwa komunikasi dan maklumat adalah pemain utama dalam amalan politik dan kawalan mereka sangat penting bagi proses politik dalam organisasi. Ini karena kedua-dua maklumat dan komunikasi adalah cara untuk menghasilkan dan menyadari isu dan tindakan yang berlaku di tempat kerja. Implikasi organisasi negatif yang terakhir ialah isu kepercayaan. Kepercayaan sering mempengaruhi tingkah laku individu dan pekerja lebih cenderung curiga terhadap niat orang lain jika mereka bekerja dalam iklim kepercayaan rendah. Menurut Othman 2008, iklim politik boleh membawa kesan negatif walaupun bagi mereka yang tidak terjejas secara langsung oleh aktiviti politik. Ini karena politik menimbulkan penderitaan yang seterusnya menimbulkan tingkah laku yang ganas, menyebabkan lebih banyak penderitaan di kalangan rakan sekerja. Implikasi positif politik dalam organisasi kepada organisasi adalah penggunaan sumber yang efektif. Peruntukan sumber memotong semua sumber yang diperlukan untuk prestasi organisasi, termasuk gaji, anggaran pekerja, kemudahan pejabat, peralatan, penggunaan pengangkutan pejabat, dan sebagainya. Dalam konteks ini, proses politik membantu menyelesaikan dilema ini. Masalah ini timbul apabila terdapat kekurangan sumber dan ianya melibatkan perbincangan mengenai kuasa di dalam organisasi. Seterusnya, organisasi yang berdaya saing. Politik organisasi yang positif dapat memberikan asas untuk menjadi berdaya saing, terutamanya apabila orang mahir secara politik. Pengurusan berkemahiran politik berjaya mengurus persekitaran organisasi yang berada di bawah tekanan kemahiran politik yang merangkumi kemampuan untuk mewujudkan suasana saling percaya, keyakinan, dan keikhlasan. Implikasi positif organisasi dalam organisasi yang terakhir adalah organisasi mampu dijadikan sebagai tempat pembelajaran. Coupe dan Bourgoin 2000
berpendapat bahwa bentuk politik yang liberal mungkin mempunyai kesan positif kepada pembelajaran, tanpa mengira peranan dan status individu dalam organisasi mereka. Lebih khusus lagi, mereka berpendapat bahwa bentuk politik yang terbuka mendorong individu organisasi untuk menjadi lebih gigih ke arah penghasilan ide. Justru itu, para pengkaji mendapati bahwa politik dalam organisasi boleh memberi manfaat dan juga boleh membawa kesan buruk kepada semua pihak dalam organisasi. Menerusi kajian mengenai persepsi pekerja dan majikan terhadap politik dalam organisasi menunjukkan bahwa kedua-dua pihak berpendapat politik dalam organisasi boleh menyelesaikan konflik dalam sebuah organisasi. Bukan itu sahaja, pekerja dan majikan juga berpendapat bahwa politik dalam organisasi adalah medium yang sesuai untuk membentuk, mengatur peraturan dan mengekalkan arahan dalam kalangan organisasi. Walau bagaimanapun, pekerja dan majikan juga tidak menafikan bahwa politik dalam organisasi boleh menjurus kepada kemerosotan prestasi pekerja. Punca utama kepada kemerosotan ini adalah disebabkan politik yang diamalkan tidak adil. Berdasarkan persepsi pekerja, boleh dilihat bahwa mereka sering dilayan secara tidak adil oleh pihak majikan. Layanan yang tidak adil ini telah merendahkan motivasi pekerja karena mereka merasa ditindas dan dikerah. Namun, tidak semua pihak organisasi melaksanakan politik organisasi yang tidak adil. Semuanya bergantung dengan cara pemimpin organisasi memimpin organisasinya.